Testing, testing. Jen ba wōt ijeṇe bwe ṃōttan wōt 4 minit. Iọkwe ñan likao raṇe emej ijeṇ. Jen intro tak dede. Okay. Oi, iọkwe ñan aolep. Ṃoktata naan karuwainene ñan podcast in an armej in Kuwajleen, Roots and Land Podcast. Oi, ikōṇaan karuwainene aolep. Tōmak im kōjatdikdik ke eṃṃan an aolep mour ilo jota in rainin. Okay, topic in kōnono ad eṇ kiiō rainin ej kōn āinrāne. Āinrāne ad eṇ. Āinrāne me jān in ajej ṇe me kien ṇe kōṃṃane. Im jen wanlōñtak kōn kein kaṃṃoolol ad eṇ im kōjeañ etale jān ṇe etto in ia bwe ñe kwōnaaj lale online, elukkuun pok, eḷap an pok armej in Ṃajeḷ jān ṇe etto in ia. Elōñ jet ro rej kwaḷọk meḷeḷe ko me jab ilōñ āinwōt ñe raar jab lale compact negotiation. Im enaaj bōlen jilu part in video in, kajjioñ tipdikdiki im bōktok meḷeḷe ko me ekkar ñan etan research ko aō iar etan lale online. Bōk likḷọk ñan 10 iiō emootḷọk. Kōjeañ etale jān ṇe etto in ia. Im etke ej itok ñan armej in Ṃajeḷ. Im ia in etke 33,000 armej rekōḷḷā. Ak kwōjeḷā armej in Ṃajeḷ, ij tōmak emaroñ population ṇe ad eṇ ekoba Amerika in, ej bōlen at least 300,000 people. Im kajjitōk eo aorōk tata in, ta kōttōpar eo an āinrāne? Etke ri-tōl raṇ, government ṇe ad eṇ ar lo ke en kōṃṃane āinrāne? Eṃōj, enaaj bōlen kōttōpar eo etan laajrak eo ad eṇ rainin. Im kōjeañ etale credibility ak etan reputation ṇe an government ṇe ad eṇ, ak leadership ṇe an armej in Ṃajeḷ ipeḷaakin laḷ in. Kōjeañ jino kōn, kōjeañ jino kōn Facebook. Etke enañin ḷap an armej in Ṃajeḷ, etan, Anij bar ta ḷe, ignore kōn ta ko raar waḷọk 10 ñan 20 iiō emootḷọk kōn Nitijeḷā eo ad. Im ñe kwōnaaj lale, ñe kwōnaaj lale etan, meḷeḷe ko ilo Facebook ikijjien raṇe, elukkuun lōñ meḷeḷe kōjeañ roñ armej rej kwaḷọk. Elōñ ñe ej pād ke me tata Kabua ej kwaḷọk kōn ḷōmṇak an ia in etan, ENRA in itok jāne. Kōjeañ ṃōk lale meḷeḷe ko an ledik in. Kōjeañ ṃōk lale meḷeḷe ko an bwe tata ia in ENRA in itok jāne. Tata Kabua, eñṇe koṃ erreiwaj im loe. Ej ba, no, koṃ erreiwaj, ej ba, funding for ENRA is the interest of the trust fund. The compact main source of funding for ENRA. Eo ikōṇaan lukkuun bar bōjrak jeṇe bwe ilo meḷeḷe in, jinoin wōt meḷeḷe in ak āinwōt ijeḷā ke ejjab jiṃwe. Bwe ñe kwaar lale negotiation eo, negotiation adeañ ikijjien compact ṇe, ear lukkuun nana. Kar jinoin Kitlang ear chief negotiator ñan kōjeañ. Im ear check-e MOU eo. Im ekkar ñan meḷeḷe an ḷōṃaro tokālik raar ba negotiate men ṇe. Āinwōt Miller, Tony Miller im ḷeo. Kar ba ñan kwaḷọk. Iar jilu. Jilu arro. Eo an, eo etak. Jack Gatting. Ḷōṃaro in kar erreo āliktata raar. Etan. Etan. Oktak jeṃḷọk an, etan, negotiation. Ñe kwōnaaj lale. Armej rej kajjitōk im ba, 700 million ṇe etok jān ia? Im, eñṇe koṃ erreiwaj wōt. Aolep im jeḷā ke, ilo kar negotiation eo adeañ ke. Negotiation eo adeañ ippān Amerika. Raar ṃakoko, kōjeañ kōṇaan ñe baj KPE, āne kaṇe me raar baijin ilo Ṃajeḷ in. Raar kōṇaan likūt nuclear legacy ilo compact ṇe. Im aolep jeḷā ke Amerika ear ṃakoko. Amerika ear jab kōṇaan, etan, admit e ke men eo ear kōṃṃane ilo aelōñ kein ke ear kọkure, ear baijini armej in jikin. Im ear jab kōṇaan, etan, likūt ilo compact negotiation. Im ñe kwōnaaj lale joñan total in jāān ṇe Amerika ear letok. Lukkuun ṃool eo ear 7.1 billion. Enaaj kar ñan aolepen Micronesia. Kilibet im ijekā, Palau im ijekā. Ruk im ijekā. Im kōjeañ ḷak kar ajeje ke, eñṇe koṃ erreiwaj 2.3 billion. Iuṃwin 20 iiō. Im, ña ij kajjioñ kōmeḷeḷeiki ke elukkuun pok mejatoto ṇe ke elukkuun lōñ kain meḷeḷe ij roñ kōn ENRA ṇe ke, eñṇe koṃ erreiwaj wōt. Kar 2.3 billion, ak kōṇaan Amerika ṃakoko in likūt nuclear legacy ilo etan compact ṇe, ekar kōjenolọk jāān ṇe 700 million. Im lukkuun ṃool ṇe jāān ṇe ke ñe kwōnaaj lale ke, ettok jān armej ro me an KPE, im aelōñ ko me raar jorrāān ikijjien kōmālmel eo an Amerika ilo aelōñ kein. Im ikōṇaan lelōñtak jidik video kōn armej ro me tōmak aolep im jeḷā kōn KPE. KPE raar, ri tōl raṇ aer raar ikkure kōn jāān eo aer. bankrupt kōn million ko aer. Raar jiraik. Raar jiraik armej raṇ. Im ikōṇaan lelōñtak, ikōṇaan lelōñtak etan video ṇe me rej lelōñtak, ñe kwōnaaj lale. Eñṇe, ri tōl raṇ an Kerry raar tubar kōn budget eo aer. Koṃ lo kar aolep 2023 eo raar jiraik. Im kar ṃōttan kōttōpar eo an government in adeañ, unin an kar to kūtien, to kūtien etan. Negotiation eo, kōnke Amerika ear jab kōṇaan admit e ñan aolepen laḷ in ke ear kọkkure kōj, ear kọkkure aelōñ kein. Koṃ lo jiraik ṇe an armej raṇ, armej in KPE. Im bōlen eṃṃanḷọk ñe ilelōñtak jidik ri tōl eo aer. Tōre in bwe en ba jidik kōn campaign. Im bar wanliktak. Bar wanliktak. Im lale bar meḷeḷe ṇe juon, bar article newspaper ṇe. Ñe ear jañin ilo Oktoba 16, 2024, iiō eo ḷọk. Ñe koṃ lo 2.3 billion over the next decade. Im ḷọk 700 million ṇe rekar kōjenolọke armej raṇe me ear jorrāān aelōñ kaṇ aer ilo kōmālmel an Amerika. Ilo KPE in beginning. Ñe koṃ lo wōt article ṇe. Ejjab ri-emān ṇe. Jān ṇe me ḷōṃaraṇe rej ajeje ñan aolepen armej in Ṃajeḷ. Ejjab adeañ jān ṇe, an armej ro me ejorrāān etan aelōñ ko aer ilo Ṃajeḷ. Im kiiō kajjitōk eo in. Etke administration an Hilda ekōjerbal jān ṇe ñan ajeje ñan aolepen armej? Im ḷak ajej, ejjab aolepen armej in Ṃajeḷ. 33, at least 33,000 wōt armej ekōḷḷā. Joñan remootḷọk ṇe ej waḷọkḷọk jān ṇe elukkuun kilep. Im ikōṇaan wanlōñtak jidik kōn bwe etan government ṇe adeañ, kōn credibility ṇe adeañ, an government ṇe adeañ. Eo ij joñan an tiljek an jerbal. Im ikōṇaan ṃokta bwe kwōn bar sit back and relax. Bwe program in adeañ, program in adeañ, jimattan wōt, bōlen jimattan wōt awa, at least 45 minutes. Im ñe kajjioñ likūt aolep kain, kōjro record. Eṃōj, kajjitōk eo in. Eṃṃan ke government ṇe adeañ ejiṃwe ke an jerbal? Kōjro lelōñḷọk juon article iar lo ilo online kōn government ṇe adeañ. Im elōñ armej rej jaje kake. Ṃajeḷ, ri tōl raṇ adeañ ke? So we've got a UK company. Ri tōl raṇ adeañ ke rej itoitak laḷ in im uññar jān, ejjab uññar wōt jān ippān armej ro me reṃōṇōṇō in jipañ kōj, ak rej uññar jān ippān terrorist. Bwe kōnnaan kōn communist ijekā kain an Russia im ijekā. Im ñan kaṃool ke, ri tōl raṇe kain an David Paul, ri tōl ṇe aō, ri armej in Kuwajleen raar kāālōte. David Paul ejjeḷọk men eṇ ej ḷōmṇak kake ṃani. Ejjab kea kōn aolep kain, ejeḷā ke eban kalbuuj. Etke ij ba men in ñan ij kwaḷọk ñan. Ej ṃokta lale ṃōk 60 Minutes ke kōj ar waḷọk kōn aelōñ kein adeañ ke, aolepen business kaṇe kōj ej kōṃṃane ipeḷaakin laḷ in ke, kōj ej uññarḷọk im uññar ippān terrorist. Im ro ṃōk lale ṃōk clip in 60 Minutes. Aer kar track money laundering ḷọk po, epo Ṃajeḷ. with a registered office in North London, with an account in an Estonian bank that's actually run by Russians, and the partners, the owners, are from the Seychelles and the Marshall Islands. To Wilkinson, it screamed money laundering. He explained what he found to people at the bank who handled the Russian accounts and was told that it was a simple paperwork screw-up that would be fixed. Eñṇe koṃ ej lo wōt 60 Minutes. Ej joñan an corrupt government ṇe ad. Eñṇe koṃ ej lo wōt. Ejjab men in wōt, koṃ ar lo aer kar wiaik būrueir, kumi ko jān Taiwan, couple eo jān Taiwan, me raar wiaik būruon jet iaan ri tōl raṇe ad. Im etke etan, armej rein rej jab kalbuuj, ña ij ba. Ñe kwōnaaj lale jemān ṇe ad, armej in Ṃajeḷ e. Armej raṇe, ri tōl raṇe ad rej immune jān kalbuuj. Ilo kar strike eo an armej rein, an KPE, ear jako million ko aer ippān ri tōl raṇe aer, ejjeḷọk juon ear kalbuuj tok ñan rainin. Im men ṇe rej kōṃṃane ñan kōjeañ ke, ejjeḷọk oktak jān bar jān in welfare eo an ajri, im COVID eo, jān in COVID eo im raar jipañ tok kōjeañ. Bukwi million men ko raar letok, ak jejjo wōt armej raar ṃōñā jāne. Im ejjeḷọk oktak jān Ayn Rand. Ayn Rand e, ejjeḷọk kar ilo compact ṇe. Im ña ij kwaḷọk kiiō, ña ij kwaḷọk kōn tipdikdik in Ayn Rand e. Im aolepen meḷeḷe ṇe koṃ ej lo ilo social media rej jab ṃool. Kwōnaaj lale tipdikdik in Ayn Rand e iuṃwin 20 iiō. Ejjeḷọk Ayn Rand ilo kar compact negotiation eo. Jān ṇe ḷōṃaraṇ rej anemkwōj kake im ajeje ñan kōjwōj aolep. Rejeḷā ke kōjwōj enaaj jaiti ippāer bwe kōjeañ lōñ jān armej ro me aer jān. Lukkuun jān ṇe en kar jerbal ñan er. Koṃ naaj lo, koṃ naaj reiwaj wōt. Aer kar tipdikdiki jān ṇe iuṃwin 20 iiō. A bōtaab Amerika ej letok juon jān. Aolepen jeḷā ke, aolep jān Amerika ej letok ñan kōj ke, ej dictate, ej control e, ewi wāween ad jerbal. Eban letok jān tok ñan kōj bwe jen kōjerbale. Aikuj monitor e an ri tōl ro an government ad en kōjerbale. Ijellọkin juon wōt jān ear kōtḷọk bwe jen anemkwōj e, me jaar kajjitōk bwe en lōñ nuclear legacy ilo compact ṇe, ear ba jab. Bōtaab ear letok juon jān bwe jen anemkwōj kake. 700 million ṇe me an armej in KP. Im eñṇe, koṃ naaj lo wōt, etan kiin kaṃool kaṇe koṃ. Aolep raar lo live eo negotiation. Ear lukkuun pok etan negotiation ad eñ ippān etan Amerika. Im eñṇe koṃ naaj lo wōt. Kiiō kajjitōk eo in. Ij ba kajjitōk eo in, brother, kajjitōk eo ñan aolep. Ta jibadbad im kōttōpar eo an Ayn Rand, etke administration an Hilda ekar kōṇaan bwe aolep ren kōḷḷā, ak ekar jab leḷọk jān ṇe ñan armej ro me aikuj bwe jān ṇe en kar jerbal ñan er? Eo kwōnaaj lale, remootḷọk kileplep men ṇe. Im aet kumi kaṇe remaroñ ba aolep renaaj kōḷḷā iuṃwin 20 iiō. Trust me, kwōban. Ejjeḷọk juon jān ṇe eban aetok an pād. Rej kajjioñ kōmaate ṃokta jān aer jijetḷọk. Aet jet wōt renaaj kōḷḷā. A Jālipiju eban kōḷḷā bwe majority in armej in Ṃajeḷ rej pād Amerika. A ejako etar ilo men ṇe. Im etke ij bar ban kalbuuj? Ñe kwōnaaj lale jemān ṇe, jemān ṇe ad eñ armej in Ṃajeḷ ke. Im lale aolepen corruption ko raar waḷọk 10 iiō ṃaantak. Ejjeḷọk juon ear kalbuuj. Renaaj kọọte million kaṇe, ak reban kalbuuj. Wōn ṇe enaaj kalbuuj er? Ke judge eṇ, attorney general eṇ, ḷōṃaran lōñ tata ilo etan federal judge eṇ ad eñ, aolepen etan, prosecutor raṇ, attorney general raṇ, policeman raṇ, police commissioner raṇ, detective raṇ, aolepen komi kein raar hire er, rej pād iuṃwin peier. Im kōjeañ aikuj kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ṇe adeañ. Ilo an ḷōṃaro ṇe kwaḷọk meḷeḷe kein ilo Nitijeḷā. Bwe ejjeḷọk juon iadeañ ej pād ilo, etan, board im committee kaṇ me rej kweilọk ie. Behind closed door. Kōjeañ jaje ta in rej kweilọk kake. Men eo reḷak waḷọk ilo Nitijeḷā, āinwōt rej put on a show. Im kōṃṃan bwe kōjeañ en bōk side. Kōtḷọk, o, ḷe ej bwi kake, o, ḷe, a lukkuun ṃool eo, rej playing us. Ḷōṃaro ṇe rej play armej in Ṃajeḷ. En kōjeañ wōt ta, kōjeañ alwōj puppet show. Ak renaaj kọọte aolepen jāān ṇe, reban kalbuuj. Enaaj jeraaṃṃan ajri raṇ nejier im jibwier. Wūnleplep in video in ña ikōṇaan wanlōñtak kōn men in. Ke eto an waḷọk men in, kōjeañ naaj bōk side, im ba armej eo ejiṃwe, armej eo ejiṃwe. Kōn adeañ jab ippān doon, rejeḷā ke jeban ippān doon. Enaaj āindein adeañ entertain e kōjeañ ilo Nitijeḷā. Ejjeḷọk juon ejeḷā ta kaṇ erraaj kweilọk kake ilo, etan, behind closed door bwe kōjeañ jako ilo board im committee kaṇe me rej bōke doon, etan, department kaṇe an kiiō. Im men in ikōṇaan lelōñtak in. Im alikkar ke ij bōjrak ijin. Im wōnṃaanḷọk wōt im bōk comment jeṇe ñe elōñ kajjitōk im aolep kain ñan ij kajjioñ, etan, reply ñan koṃ. A jouj im jab kanejnej, elōñ men kōjeañ jab errā ippān doon kake. A ejjab meḷeḷein ke kōjeañ dike doon. Im etan, kọkkure doon. Bwe kien ṇe adeañ, āinwōt ami jeḷā, freedom of speech epād lōñtata ilo jemen ṇe adeañ. Kōjeañ ej jab āinwōt North Korea im China im ijekā, me ñe armej rej keroro im kōnnaan ikijjien government ak ri tōl ro aer, rekalbuuj er im ṃan er, ekwe kōjeañ ej jab kain ṇe. Ḷōḷḷap ro raar ejaake jemen ṇe, rekōṇaan bwe kōj jen civilized people. Kōj jej jab errā ippān doon, ak kōj jen kajjioñ roñjake doon im pukot mejḷan apañ kaṇe. Bwe armej raṇe, etan, rej control kōj ilo Ṃajeḷ ke iiet uwaer. Kōj lōñ, ak kōn adeañ ta, kōj ej juṃaik doon. A lukkuun ṃool eo kajoor eo epād ippādeañ bwe kōjeañ lōñ. Ak wōnṃaanḷọk ḷap ignore im jajeḷọkjeṇ men eo etipikōl in. Unin aō bar kōṃṃane kain joorōt in. Kōnke aolepen ñe kwōnaaj lale news kaṇ adeañ, V7AB, Marshall Islands Journal, K1 jeḷā, kien ṇe ej bōke doon aolepen komi kaṇe. Ñe baj Marshall Islands Journal eo, enaaj āindein an kwaḷọk ṃool ñan kōjeañ. Ke ej bōk bribery jān embassy ko ilo ioon Mājro. Im ej buddy-buddy ippān minister im senator. Ekwe, wōn ṇe enaaj kwaḷọk ṃool ñan kōjeañ, meḷeḷein ke aikuj wanlōñtak kain joorōt in. Me jej kōkkeroro armej im kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ kaṇe. Bwe komi kaṇe ke rej play us. Rej men eo kōjeañ, kwōn naan an ri pālle rej ba divide and conquer. Kōjeañ ḷak jepel ke epidodo aer control e kōj. Bwe kōjeañ jab juon wōt. Im lale kwaar bar tarbō kōn 700 million ṇe. Im ñe armej raar riab eok, eñṇe eṃōj aō kwaḷọk kein kaṃool ñan e. Ear ejjeḷọk ENRA ilo compact negotiation eo. Unin an lōñ ENRA, administration ṇe an etan, Hilda, ear lo ke emaroñ kọọte joñan ṇe, wūnleplep ṇe. Lale joñan deṃoḷọk ṇe, ñe kwōjeḷā math, kwōnaaj jeḷā wōt joñan ṇe rej itōn kọọte. Aolep iien ṇe rej letok jāān ṇe ikijjien kar kalliṃur eo. Ewōr renaaj bōke. Enaaj bar wanlōñtak ajri raṇ nejier, innām ejja kōṃṃane, ejja kōn iuṃwin 20 iiō. Im men ikōṇaan bwe aolep ren ḷōmṇak kake in. Bwe unin aō bar wanlōñtak kōn men in ṃool ke ejjab ña armej in KPE, ak armej ro nukūran. Im jorrāān in ej itok jān ri tōl eo aō, me armej in Kuwajleen raar kāālōte. Rejeḷā ke ḷein crook. Ak rej kāālōte wōt. Etke bōlen ij ba, etke ejjab kijak in crook, kwōj ba ḷein crook. Kwōj ṃool kwōj jab jeḷā ke, eo joñan aṃ jeḷā ke David ejjab kōḷḷā tax, eto an business Ṃajeḷ ej kūttōl eok, ej kūttōl eok im business Ṃajeḷ ak. Ikōṇaan lelōñtak men in bar video eo. David ej pay tax, ejjab tōmakḷọk kōḷḷā tax. Ejjab tōmak ilo kōḷḷāttak. Im ñe kwō lale video ko kar bar iiō ko ḷọk remootḷọk. Remootḷọk lale. Point of order eñin, ak Senator James, Christopher Loya, erro ar kalōk juon aerro hotel ilo Jālwōj. Im raar cheat im 500,000 dollar. Im ijeḷā bwe raar bōktok ñan ña men kein. Kōjeañ ej ita kake men kein. Koṃṃool, Mister Speaker. Minister, juon eo text jān Senator Christopher Loya just stepped out. Ej ba, "All these lies turn me off." I don't know what he's referring to. Ej kab diwōjḷọk. Ñe ej text tok ak Point of order eñin, ak Senator James, Christopher Loya, erro ar kalōk juon aerro hotel ilo Jālwōj. Im raar cheat im 500,000 dollar. Im ijeḷā bwe raar bōktok ñan ña men kein. Kōjeañ ej ita kake men kein. Koṃṃool, Mister Speaker. Minister, juon eo text jān Senator Christopher Loya just stepped out. Ej ba, "All these lies turn me off." I don't know what he's referring to. Ej kab diwōjḷọk. Eñṇe koṃij reiwōj wōt. Jet iiō emootḷọk, ḷōṃaro rej illu im lukkuun doon. Kwaḷọk, jet iien rej kwaḷọk jikdet kaṇe an doon, ñe rej illu ippān doon. Ak āinwōt aō ba, ḷōṃaro rej bōḷeiki kōjeañ armej in Ṃajeḷ. Ejjeḷọk juon iaer renaaj kalbuuj, renaaj kọọte aolepen million kaṇe im āinwōt jāān ko ṃaanḷọk ak reban kalbuuj. Lale kwaar ba criminal justice ak judiciary system ṇe enaaj liaakeḷọk ḷōṃaro. Bwe rej jerbal ñan er, eraj jipañ doon. Im armej in Ṃajeḷ rej aikuj ruj jān aer kiki. Im ṃōttan men ko ikōṇaan repeal-i kein. Im koṃij lo, devil ej ipe, jān ñāāt in an ipe tax. Kōjwōj, ñe baj ña iar jilkintok juon truck jān Guam, jān Guam wōt ñan Ebeye wōt ak 1,500 tax eo an. Ak koṃ ikōṇaan rej jilkintok garbage im men killep worth million dollar. Ak rej jab kōḷḷā tax. Something wrong here. Kōjeañ aikuj ippān doon im jino tariṇaeik men kein bwe koṃ ikōṇaan eiiet wa er ak rej lukkuun control e mour kein ad. Im alikkar ke inaaj bōjrak ijin. Inaaj bōjrak ijin bwe alikkar ke ij kōṇaan katok bwe enaaj boring ak iar baj kōṇaan lelōñtak wōt men kein. Im ñe elōñ kajjitōk jouj im comment, jab mijak. Bwe ij katok wōt ak ej ṃanḷọk wōt bwe ej ettoḷọk bwe en ṃanḷọk. Ak kōn men in wōt, lewōj aō iọkwe aolep. Im alikkar ke inaaj kajeṃḷọk ijin. Ñan lukkuun eṃṃan aō kōṃṃani program eo arro. Im ñan kajeṃḷọk, ñan in wōnṃaanḷọk wōt im kajeṃḷọk. Kajeṃḷọk etan program.